Kangsani baraya gotongke Kurino bagai sumrodi Apurosi hamzag paina Apurosi khabak sadna Apurosi thamsa sina Apurosi hamzag paina Apurosi khabak sadna Apurosi thamsa sina Niniani lai maro Perusito Blacken hambai ini sini media person rok nobo kokero sung tini ora bikub misil khanyane nangmani hangke bagre buagre egincho blaino borok hamya basabai tai borok obai ke je kok sai tongkha je sini putla rok namai sini bubagrano obai ke je sai soglai tongman bagai je neklin siba hamya jebabe borok phunukman bagai singa bo hai nugui sung tongmanlia amon bagai sung bubagran ba je obai ke satok pitok tai BJP rokni je padal kamai netritwte tai iyo sini takuk MP rebiti tifrani biruddhe sungte bad dongkha tinin sung bikub misil khainani bagai karon obhaike sini society ba sini dofano obhaike oroi poroi khaitongnai borok obo sini dofani ingui maya sini dofani ingkai bo obhai tini kono somoyo sini bubagra opman ragla khamu sini bubagrano sung jebabe obhaike বঞ্চিত লাঞ্ছিত খাইয়ে গোবাংমা বছর দীর্ঘ বছর ধরে অবহাইকেনো চিনি দফানি বিরুদ্ধে বা কেব অব লাই থানায় 25 বছর সিপিএম রক অবহাইকেনো চিনি জাতি দফারংনি বিরুদ্ধ ককসাবো তিনি চিনি বুকুক পাতাল কইনাবো অবহাইকেনো তাবো বড় চিনি দফানি বাগৈ বুসুঙ্গৈ দফানি বাগৈ বিরুদ্ধে খাইয়ে বুইনি দফারকনো সাপোর্ট খাইয়ে
sini tibrasani busung baso abon bagin singtini tongmalia belekano khakam phayo belekano dukho nango sini bubagrano jebabe obaike buini borok no support khayei sini nijini ha malik singno tuidulnai singno naikolnai o habu bagran chobaike bonchito lanchito khai tongo je hamia kok sai tongo jebabe sing opman khayo abono nugo sing blaine dukho nango sini 19 ta do pharo sing obo 6 manlia sini khayokha sini bukhani mukti kalaikha mokolo mukti kalam bukha pon sing mukti ka a dukhono sing tini nogoi tongmali abon bagi sing protest khainat ba bikhub misil khaiyani ma thangka फिर मुंशी तो